Wosst der schonn, dass an deenen 102 Lëtzebuerger Gemengen net manner wéi 46 CSV-Leit um Buergermeeschterstull sëtzen? A wosst der och, datt no de Gemengewalen 2017 vun deene 600 Mandater der 209 un csv gaange sinn? An engem vun deenen 209 gi mer elo Moie soen. Ech hat schon nach ganz vergiess Moien ze soen. Also ech begréissen Iech heimadder ganz häerzlech an der zweeter Emissioun vum csv Live an ech kann Iech dann och elo soen, wou et higaangen ass, respektiv wou ech mëttlerweil ukomm sinn, an zwar hei an der Gemeng Walfer. Sou, hei kommen ech bei d'Maison Duffeng, e speziellt Haus mat enger ganz spezieller Missioun, well hei am Haus Duffeng gi sech déi verléifte Koppelen d'Jowuert. Dat ass och hei, wou mer Rendez-vous mam Alex Donnersbach hunn. Ech wäert hien zwar elo net hei bestueden, mee ech wëll e bësse mat him iwwer Walfer poteren. Moin Nico. Salut Alain. Wéi geet dir? All gutt, ça va? Ça va? Solle mer eran? Yes. Ey, willkommen mittendrin. Schönen Gruß hier aus dem Hurricane. Ich lass mir frischen Wind endlich wieder um die Nase wehen. Und bin willkommen mittendrin. Walfer ass, huet ongeféier 8.400 Awunner. Mir si vum Territoire hier déi drëttklengste Gemeng hei am Land, awer trotzdeem déi fënneft-dichtbesidelste Gemeng. An dat, déi Facteuren, déi hunn och eng Rei, déi si am Fong d'Erausfuerderung och vun der Gemengepolitik. Et ginn e puer Eventer emol op alle Fall, wéi de Walfer Vollekslaf, Walfer Bicherdeeg. Wann een dann grad deen Dag zu Walfer ass, do muss een op alle Fall hei stoe bleiwen an matmaachen, respektiv duerch d'Bicherrayon'e goen. An dann ginn et, wann een e bësse méi Zäit huet, ginn d'Réimervillaen, déi hei entdeckt goufen, déi sinn exposéiert do uewen an do kann ee kucke goen. D'Raschpëtzer, also d'Réimer hunn dee Moment e ganze System gebaut, fir hir Villaen do mat Waasser ze versuergen. An et gëtt och nach eng Gipsminn, déi een och besiche kann. Also et sinn eng ganz Rei flott an interessant touristesch an kulturell Aktivitéiten, déi ee maache kann. Mir hunn 2017 hu mer déi Walen hei gewonnen, ënnert anerem mam Verspriechen, datt mer eng aner Bautepolitik hei ëmsetzen, eng déi méi no bei den Bierger ass, eng déi och, dem Ganze méi Rechnung dréit, och der Gestaltung vum Urbanismus. A mir probéieren säitdeem, also hunn eng grouss Biergerbedeelegung gemaach mat dem Thema Walfer 2030, wou mer gekuckt hunn, wéi stelle sech zum Beispill d'Walfer Bierger den Kär, also den Zentrum vu Walfer vir. A mir hunn do e ganz Katalog vu Mesuren ausgeschafft, dee mer elo wäerten ëmsetzen bis 2023 an doriwwer eraus. Déi Jonk sinn extrem motivéiert, extrem engagéiert och. Dat gesäit een souwuel, also zu Lëtzebuerg als Beispill, mir hu ganz vill jonk Mandatairen an der csv, déi e Gemengemandat hunn, déi do all Dag schonn am Fong responsabel sinn, déi sech engagéieren, déi Zäit opferen. Mee ech mengen och an der Welt, wann ee bësse méi wäit kuckt, als Beispill a Wäissrussland, do si lauter jonk Leit, déi fir hir Fräiheet kämpfen, besonnesch och dee Blogger vu 26 Joer, dee rezent do festgeholl gouf. Do gesäit een awer, datt Jonker sech an dëser Welt fir eng besser Welt asetzen an dat ënnerstëtze mer 100 Prozent. Dee Problem vum Logement, dee muss elo einfach ugepaakt ginn. Et ass eng national Kris. Déi Regierung, dat ass hir gréisst Versoen an deene leschten 8 Joer, wéi déi Präisser verduebelt sinn. A elo brauch et hei wierklech politesche Courage, fir dat do eng Kéier richteg unzegoen. An nëmme wann haut Mesurë geholl ginn, kënne mer eis erhoffen, datt a 5 bis 8 Joer eng Verbesserung kënnt. An dowéinst ass et extrem wichteg, datt haut agéiert gëtt. Et ginn, et gi vill flott Momenter an der Politik, esou wéi et och manner flott Momenter ginn. Mee ech mengen, ee vun deene flottste Momenter war sécherlech, wou ee justement an dësem, dësem Raum konnt Frënn vu mir bestueden. Dat ass mer a mengem Mandat bis elo eng Kéier geschitt, mee dat war sécherlech ee vun deene flottste Momenter, déi ech bis elo an der Gemengepolitik konnt materliewen. Also mat menger Elektrotrottinett konnt ech hei bei der aler Réimervilla net vill ufänken. D'Réimer haten et bekanntlech nach net esou mat der Elektromobilitéit. Par konter konnten se awer ganz anständeg bauen, dat gesäit een hei op dëser Plaz. An ech froe mech, ob een bei hinnen jeemools eng Kéier vu Wunnengsnoutstand geschwat huet. Hei zu Lëtzebuerg bei eis ass dat op alle Fall Top-Thema Nummer eent. Aacht Legislaturperiode laang op der Sich nom Wonnermëttel an der Lëtzebuerger Wunnengsbaupolitik, an d'Problematik ass nach ëmmer déi selwecht, ze héich Präisser um Wunnengsmoart an e Manktum u Wunnengen. Zanter dem Aféiere vum Wunnengsbauministère am Joer 1989 war de Logement 34 Joer laang an der Hand vun der csv. Kann een och soen, 33 Jar CSV-Wunnengspolitik ass net grad bedeitend. Wann een hei de Bilan zitt vun der Regierung iwwert hir Resultat an der Logementspolitik, ma hei gëtt et eng säfteg Datz. De fréiere Professer huet der CSV-Wunnengsbaupolitik virun 9 Joer an der Chamber eng Datz ausgestallt a kënnt elo als Wunnengsbauminister selwer net méi aus der Datz eraus. 8 Joer blo-rout-gréng Wunnengsbaupolitik mat mëttlerweil scho 4 Ministeren, e glaten Echec. Ganz kloer hu se net méi eranbruecht. Et muss ee just de Contraire effektiv nach constatéieren, datt iwwert déi lescht 8, 9 Joer, datt d'Präisser vun de Wunnengen, vun den Terrainen, datt déi sech soi-disant verduebelt hunn. Verduebelt innerhalb vun 8, 9 Joer, dat ass effektiv schonn extrem. Eleng bannent engem Joer sinn d'Präisser um Lëtzebuerger Wunnengsmoart ëm 16,7 Prozent an d'Luucht geschoss. Virun allem d'Präisser vum Terrain, vum Grond a Buedem si reegelrecht explodéiert. Dat ass e reelle Problem. A wa mer effektiv dee Problem net uginn, leider hu mer eng vun de Majoritéitsparteien, fir se net ze nennen, déi Demokratesch Partei, déi effektiv un enger Spekulatiounssteier oder Tax, wéi mer se ëmmer wëlle bezeechnen, déi wëllen näischt dovunner wëssen. Déi Gréng op där anerer Säit, déi refuséiere fir de Perimeter, fir deen ze erweiteren. Do gëtt ëmmer gesot, do si esou vill Hektar, déi kënne muer direkt bebaut ginn. Ass zu engem gewëssenen Deel richteg, ass awer nëmmen een Deel vun der Wourecht. An duerfir, mir mussen op alle Fronte musse mer an den nächste Joren eppes maachen, eng Spekulatiounssteier an dann awer och eng Extensioun vum Perimeter. Ouni dat komme mer definitiv net weider. D'Gemenge kënne wuel hiren Deel zum Logement bäidroen, si kënnen awer kaum de Wunnengsnoutstand eleng léisen. Eng Gemeng kann agéieren do, dat ass honnertprozenteg richteg. Mir stinn hei virun engem Quartier, deen d'Gemeng viru Joren developpéiert huet, mat 40 verschiddene Proprietären zesummen, vun 11 Hektar, déi hei ëmgesat gi sinn. Eng 400 Wunnenge kënnen hei gebaut ginn. Opgrond vum Fait, datt d'Gemeng dohinner gaangen ass, vun all Proprietär 10 Prozent vum Terrain ofkaaft huet, kann d'Gemeng haut vun deene 400 Wunnengen der 100 selwer bauen. Déi ginn natierlech elo iwwert d'Promoteurs publics, beispillsweis an dësem Fall iwwert d'SNHBM, ginn déi ëmgesat, gi gebaut, verkaf, respektiv d'Gemeng baut och selwer, fir déi Wunnengen als sozial Mietwunnengen dann och herno virun kënne ginn. De Staat wëll dann elo iwwert de Pakt Logement 2.0 méi Wunnraum schafen. Dat vun der Theorie an d'Praxis ëmsetzen, gëtt komplizéiert. Csv huet am Ganzen 8 Amendementer zum Pacte Logement gemaach. Mat verschiddene Saache si mer averstan, mat aneren awer nees net. Et kann net sinn, datt de Staat dohinner geet a sot, Dir musst hei maachen, Dir musst do maachen. Op där anerer Säit kritt d'Gemeng awer keen Outil, fir och dat ëmzesetzen, wat vun der Regierung gefuerdert ass, wéi gesot, déi 10 Prozent Logement à coût modéré iwwerhuelen. Mee zu wat fir enge Präisser, zu wat fir enge Konditiounen? An dat hu mer iwwert een aachten Amendement zum Pacte Logement 2.0 hu mer dat gemaach. Niewebäi soe mer awer och, well eben de Promoteur public an d'Gemenge kënnen dat net alles bauen, wat muss gebaut ginn ënner erschwénglech Konditiounen, datt mer dohinner ginn a soen, Mir brauchen de private Mann, de privaten Investisseur, dee muss mat an d'Boot geholl ginn, fir dann an Zukunft och erschwénglech Wunnengen ze bauen, déi an d'Locatioun ginn. Eng aner Propos, déi mer gemaach hunn, dat ass de Miet oder Optiounskaf. Mietkaf heescht ganz am Ufank ënnert erschwéngleche Konditioune loune goen an dann no 5 oder 10 Joer genau déi selwecht Wunneng och zu erschwéngleche Konditioune kënnen ze kafen. Dës Generatioun, déi nächst Generatioun, fir déi musse mer astoen, fir déi musse mer schaffen an dat wäert csv maachen. D'Gemeng Walfer mat engem CSV-Buergermeeschter, dee François Sauber heescht, mat iwwer 8.000 Awunner, eng mëttelgrouss Lëtzebuerger Gemeng vun der Awunnerzuel hier. Eng Gemeng, déi dann och gäre géif vun der Reform vum Gemengegesetz profitéieren. Et kann een allerdéngs net vun eppes profitéieren, wat bis elo nach guer net existéiert, wat awer vun der Inneministesch grouss ugekënnegt gouf, e Gemengegesetz, den Ament just nach nëmmen e Pabeiertiger. Mateneen fir eng modern Gemeng ass net just de Slogan bei eiser faarweger Campagne, mee 't ass eise Programm, 't ass eise Contenu, 't ass esou wéi mer dëse Reformprozess lancéiert hunn. Ech mierken, dass dat der csv net schmaacht. Au contraire, der csv géif eng Reform vum Gemengegesetz, dat vum 13 Dezember 1988 datéiert, excellent schmaachen, wann et dann emol eppes ze schmaache géif. Zanter 22 Méint knabbert d'Inneministesch nach ëmmer un der Entrée. Den Haaptmenu ass mol nach net zesummegestallt a vun engem Dessert fir d'Gemenge guer net ze schwätzen. Et ass mat groussem Tamtam ugekënnegt ginn, et géif eng grouss Gemengereform gemaach ginn. Dat, wat mer elo an der Chamber virleien haten, dat ass e Papeier, deen ass entstanen aus 6 Regionalversammlungen. Dat ass och dat, wat mer der Madamm Bofferding an der Chamber gesot hunn. Si selwer huet an engem Interview am Tageblatt d'ailleurs gesot, datt et elo géif schwiereg ginn, bis um Enn vun der Legislatur nach eppes inhaltlech Schwerwiegendes hinzekréien, soudatt mer dervun ausginn, datt e puer kleng Punkte wäerte geännert ginn, an dat wär et da fir dës 5 Joer gewiescht. 102 Gemengen, dat sinn 102 verschidde Konstellatioune mat ënnerschiddleche finanzielle Moyenen, ënnerschiddlecher personaler Besetzung, ënnerschiddlechen demographeschen a wirtschaftleche Voraussetzungen. Dat hu mer hir och nach eng Kéier rappeléiert, dass een d'Gemengen net lassgeléist vum Stat ka kucken an de Kompetenzen, déi déi eng an déi aner hunn, dass et wichteg ass, datt ee sech driwwer eens ass, wat d'Kompetenze vun deenen engen a vun deenen anere sinn, dass een natierlech och muss wëssen, wann ee Gemengen huet vun 2.000 Awunner a Gemengen huet vun 130.000 Awunner, datt een zwar iwwert dat Wuert Gemeng schwätzt, mä awer nach absolut net iwwert deeselwechten Inhalt kann diskutéieren. An da wëllen déi iwwer 630.000 Leit, déi iwwer déi 2.586 Quadratkilometer Gemengenterrain verspreet wunnen, iwwerall déi selwecht Servicer an Déngschtleeschtungen, egal ob en se an der klengster oder der gréisster Gemeng wunnen. Déi vun enger klenger Gemeng huet genau sou Urecht op Servicer wéi an enger grousser Gemeng. Déi vergläichen sech jo och. An domatter kënnt den Drock op d'Gemenge fir ëmmer méi ze bréngen. An si kënnen et awer net, well se d'Masse critique einfach net hunn. Wann ee wëllt wierklech eng kompetitiv, modern Gemeng sënn, da muss een eng gewëss Masse critique hunn, fir iwwerhaapt kënnen déi Servicer ze finanzéieren. Sënnvoll wieren deemno Gemengefusiounen, wat awer weder Taina Bofferding nach hire Virgänger Dan Kersch därmoosse fuerdert, respektiv gefuerdert huet. Mir waren nach ëmmer ganz kloer iwwerzeegt vu Fusiounen, hunn dat och ëmmer ënnerstëtzt. Ech mengen awer, dat d'Léisung dran ass, dat d'Gemengen sech zesummendoen. Mir haten ëmmer och vum Syvicol aus gesot, dat kann och an Etappe goen. Dat muss net abrupt direkt an der Fusioun landen, mee et kann een och mol fir d'éischt Kooperatiounen maachen, aus de Kooperatiounen da gemeinsam Projeten an dorausser schlussendlech, wa sech et ubitt, och op fräiwëlleger Basis natierlech ëmmer, eng Fusioun. Et gëtt hei zu Lëtzebuerg en Niveau Staat an en Niveau Gemengen. An den Ae vun der csv ass et wichteg, datt net alles an d'Intercommunalitéit geet, mee datt d'Gemenge responsabel bleiwe fir déi Politik, déi op hirem Terrain gemaach gëtt. Mir hätte gären, datt d'Gemengen déi Kompetenze kréien, déi noutwendeg sinn, och déi Gréisst, déi Stäerkt, déi Moyenen, déi Sue kréien, déi noutwendeg sinn, fir ze verhënneren, datt mer, wat weidergeet, an eng Situatioun kommen, dass d'Gemenge sech ënnerteneen an a labbere Konstellatiounen, méi oder manner labbere Konstellatiounen zesummefannen, fir Deeler vun hirer Gemengenautonomie dann eigentlech ofzeginn, wou dann um Enn vum Joer eigentlech et Syndikater oder aner Entitéiten ëmmer méi sinn, déi de Gemengen hire Gemengebudget maachen. Mir mengen, dass ee scho Syndikater brauch an deenen Domänen, wou dat noutwenneg ass, mee datt een déi op en Niveau, op e Minimum soll reduzéieren, esou datt d'Gemeng, d'Gemengen à même sinn, fir wierklech déi Moyenen, déi se zur Verfügung gestallt kréien, fir déi pleinement och unzehuelen. Et gëtt da wuel enk mat dem neie Gemengegesetz bis Oktober 2023. Also et ass effektiv virgesinn, dat bis zur Schluss vun dëser Legislaturperiod dat Gesetz soll virleien. Et ass an den leschten 3 Joer net ganz vill geschitt a mir ginn eigentlech och dovun aus, datt déi nächst zwee Joer net méi ganz vill wäerte geschéien an dann hu mer 5 verluere Joren op deem Plang gehat. Direkt vis-à-vis vun der Walfer Gemeng läit dann d'Walfer Schlass. Ech ka mech nach als Bouf erënneren, wann ech hei mat mengen Eltere laanscht gefuer sinn. Hei war och emol d'Lëtzebuerger Arméi ënnerbruet, an zwar vun 1945 bis 1967. Dann war hei emol enker den ISERP. An elo heescht dat Ganzt Edupol an da si mer bei der Schoul. Schoul, e gutt Stéchwuert, well ech presentéieren Iech elo zwou CSV-Nowuesspolitikerinnen. Déi eng ass Studentin, wann een dat esou nach kann nennen, si ass den Ament an engem Doktorat ënnerwee. Déi aner steet mëttlerweil mat zwee Féiss am Aarbechtsliewen. Zwou Schwëstere kommen allen zwee vun Diddeleng, kommen aus enger renger CSV-Famill, zweemol Fraepower pur aus der Forge du Sud. On dirait le sud Le temps dure longtemps Et la vie sûrement. Mir sinn hei am Fong am Häerzstéck vun Europa, wou alles ugefaangen huet. An natierlech verbënnt dat een och an natierlech weist dat engem och alldeeglech, wou wou engem seng Wuerzele leien. Et huet virun allem ugefaangen zu Diddeleng, wou ech gesot hunn, hei, munch Saache mussen hei zu Diddeleng geännert ginn, mir mussen nei Akzenter setzen. Dat Thema Mobilitéit, dat ass en Thema, dat ass immens wichteg hautdesdaags, dass souwuel d'Mobilitéit vun de Persounen wéi och vun de, vun de Saachen, vun de Produiten, an dat souwuel op europäeschem Niveau an awer natierlech och national, wéi natierlech och a puncto Ëmwelt, well dat ass och d'Zukunft. Mir mussen d'Mobilitéit och esou ugepasst kréien, dass déi och an Zukunft nach ka funktionéieren, ouni eisem Planéit ze vill ze schueden. De Moment ass et héich aktuell wat ech maachen. Ech schaffen u Corona-Zuelen. Ech maache Prognosen, wéi d'Corona-Zuelen zu Lëtzebuerg sech weider wäerten entwéckelen. Dat heescht, an där Hinsicht ass et och indirekt Politik, well d'Politik et bestëmmt, wéi eng Mesuren en place sinn a gläichzäiteg bestëmmen se och deemno wéi, ob d'Zuele mussen erofgedréckt ginn oder ob alles kann opgemaach ginn, well d'Zuelen et grad erlaben, datt alles normal weiderleeft. Et mécht immens vill Spaass, sech op deem lokalen an nationalen fir d'Leit anzesetzen. Et sinn ëmmer méi Jonker, déi sech engagéieren. Et sinn ëmmer méi Jonker, déi wëllen, dass hir Stëmm gehéiert gëtt. Mir kommen souwuel thematesch laanschtenee, wou mer allen zwee a ganz verschiddene Beräicher eise Fokus setzen an natierlech och dat eent méi national, dat anert méi europäesch, wou et och einfach flott ass, dass mär eis och géigesäiteg ënnerstëtzen. Ech mengen net, dass et vu vir era kloer war, ween sech wou engagéiert, mee meng Schwëster an ech, mir sinn e super Team. Hatt ass wierklech eng super Ënnerstëtzung fir mech an ech hoffentlech och fir hatt. An ech mengen, zesumme si mer en Team. A mat dëser Table amicale vun den Geschwëster Kemp maachen ech dësen csv Live dann elo definitiv zou. D'Kemp Sisters sinn souwuel politesch grad wéi och berufflech gutt ënnerwee an ech maache mech dann elo op den Wee heem. Mär gesinn eis erëm den 4 Juli. Äddi, bis dann.